það var bara ólýsanleg tilfinningin að koma heim og falla í faðm fjölskyldu og vina. Og þá fyrst fann ég hvað ég var orðinn bara örmagna eftir ævintýri síðustu mánaða og komast í sitt umhverfi. Þetta hversdagslega umhverfi, það var svo gefandi og uppbyggjandi. Þetta öxaráin sem lítil brú. Mér tókst að endurhlaða batteríin sumarið. Bæði var veðrið einstaklega gott og ekki skemmdi fyrir að fá öll barnabörnin mín upp í fangið og kuðlast með þau. Þau veittu mig kraft til þess að hugsa til Afríku aftur og gleyma öllum þeim vandræðum sem ég hafði farið í gegnum. Byrju, setja á þig líka. Setja þig hérna svona. Yndislegt samtalið og varst þú með það? Og ég fann bara hvernig áhuginn og ástríðan fyrir Afríku jókst með degi hverjum. Sumarið á Íslandi hafði gert mig gott, ég fann það. Og ekki skaðaði að hugsa orð pappa sem sagði aldrei þetta Þóra. Og ég fann það að ég varð að fara aftur til Afríku og klára ferðalagið. Og það var langt ferðalag framundan til Suður Afríku, eða 14 kílómetrar. Það var ég komin til s04e11, en nú bara að koma sér upp á hótel og ná í mótorhjólið og setja dekkin á og svona, þannig að gera sig kláran. Áður en ég hélt til Íslands þá hafði ég kynnst fyrir algjöra tilviljun ungum manni, Abdu að nafni, í biðröð á bensínstöð. Abdu var mér mikil hjálp áður en ég flaug til Íslands og nú vorum við að hittast aftur. Það fór vel á með okkur, áttum góða stund saman og endaði bara með því að hann hjálpaði mér að skipuleggja ferðina niður frá Addis Ababa og alveg niður Kenía. Hann sagði mér meðal annars á því hvernig ég þurfti að bera mig að því að fá bensín á svörtu markaði, hvar ég gat fengið gistingu og líka hvaða staði og borgir og leiðir ég þurfti að forðast. Auk þess sem að hann var að hjálpa mér með alla pappisvinnuna varðandi geymslu mótorhjólsins, sem var ótrúlega flókið mál. How long did this take us? 2 days? 2 days. Og á milli þess sem að við vorum að hendast á milli þessara stimplunarstaða, þá fórum við og fylgdust með verkefnum sem hann hafði yfirumsjón með. Og við fórum meðal annars heim til systur hans, þar sem var verið að setja upp hlið og þar var maður með rafsuðuvél að rafsjóða. Mér finnst þetta að eitthvað gefa mér svo mikið að sjá í raun og veru hvernig hlutirnir eru framkvæmdir í löndum og hvernig menn bjarga sér með heimagerðri rafsuðuvél. Og það var ótrúlegt að sjá hvernig honum tókst í raun og veru að sjóða þetta hlið þarna allt saman. Ég fylgdist með að afdáa hann. Síðan fórum við á byggingarsvæði og það var nánast allt gert með höndunum. Þetta var eins og samstillt vél. Þetta gekk allt svo vel. Abdu sagði mér það að þessi vinnuflokkur var mjög vinsæll og hafði góða tekjur af þessari vinnu. Þetta var bara yndislegt að sjá þá vinna þarna sem teymi. Við fórum snemma morguns að Merkel-torginu sem er stórt torg í miðri Addis Ababa. Þar var fólk samankomið í hundraðvís ef ekki þúsundavís fyrir að æfa. Þetta var bara leikfimis vettvangur Addis Ababa búa. Og þarna koma þeir saman okkur einasta laugardags- og sunnudagsmorgni við það að styrkja sig líkamlega. Þetta var gaman að upplifa og sjá ástríðu fólksins fyrir þessu. Það var ekkert verið að dunda sér við þetta. Menn voru reglulega að taka á. Daginn áður en ég fór frá Addis Ababa var haldin hátíð Oromo ættflokksins
nokkurs konar þjóðhátíð, en þetta stærsti ættflokkurinn í Eþíópíu og í gegnum aldirnar þá hafa verið ættflokka erjur og fólkið ráðlagði mér að halda mér frá þessari hátíð vegna þess að þarna gæti komið til uppþota. Og ég gat ekki séð annað en þetta væri bara hið friðsælasta fólk og allir svo flott klæddir í sínu taugi. Og mér var bara tekið svo vel. Það vildu allir fá einhvern mynd af mér og bara tíminn leið mjög fljótt þarna. Þannig að ég naut mín meðal þessa fólks. Þetta var gott upphaf að veru minn í Eþíópíu. Abdu vinur minn, hann var mættur á staðinn til þess að sækja mig og fara með mig til Flavio, stráksins sem geymdi mótorhjólið. En hann nær að læsa lyklana inn í bílnum. Og bíllinn var í gangi. Og hann kallaði til þarna einhverja stráka og þeim tókst að opna bílinn á, ég geti trúað innan við 3 mínútum. Þeir gengu beint til verks, höfðu greinilega gert þetta mörg sinnum áður og opnuðu bílinn. Og svo fórum við af stað og til Flavio. Ég hafði rætt við hann það að hann myndi skipta dekk á mótorhjólinu mínu vegna þess að við fundum ekki dekkjaviðgerða verkstæði í Addis Ababa sem var tilbúið til þess að gera það. Og eftir að hann var búinn að skipta dekkjum og ég var búinn að fá hjólið mitt þrifið og þá var ekkert að vanbúinn að halda af stað. Þegar ég lagði síðan af stað frá Addis Ababa suður á bóginn, þá vorum við Abdu búin að mæla okkur móts fyrir utan borgina eldsnemma vegna þess að mér langaði til þess að kenna honum að fljúga dróna. En þannig var að Abdu vildi aldrei þiggja neina greiðslu fyrir allt það sem hann hafði verið að gera. Ég meina, hann var búinn að vera að eyða mörgum dögum í það að fara á milli stofnana og keyra mig og sækja mig og allt það. Hann vildi aldrei pening. Þannig eina sem ég sá mér leikaborði var að gefa honum myndavélar sem ég var hættur að nota og dróna. Að þá tóku upp drónunum, ég kenndi honum að fljúga drónunum. Hann flaug yfir mig og ég á hjólinu og svo framvegis. En þótti vænt það að geta ýtt undir þessa ástríðu hans af því ég þekki það sjálfur sem ljósmyndari. Eftir kennslustundina með Abdu kveðja hann og hef för mína niður í Eþíópíu. Og svo ég komin inn í sveitirnar og allt breytist. Þó að Addis Ababa sé að mörgu leyti vanþróuð stórborga en þá voru sveitirnar þarna allt öðruvísi umhverfi. Á einum stað kem ég að fólki við veginn sem tilheyrði eþíópísku réttrúnaðarkirkjunni og þar voru þau að bjóða vegfarendum að biðja fyrir þeim. Og þáði það sjálfsögðu. Mér fannst ég þurfa á allri slíkri vernd að halda. Eftir stjórnarbyltingatilraunina voru sett herlög í landinu og við það var nánast ómögulegt að nálgast sumar nauðsynjavörur eins og bensín. How are you? I'm fine, but where can I find gas? Það vissulega taugatrekkjandi að ferðast og geta ekki gengið að bensín í vísu. How far is it to the next gas station? En þetta lærist einhvern veginn og þetta verður bara hluti af ferðalaginu. Maður kemst aldrei í gegnum Afríku öðruvísi en að aðlagast þessu. Og eitt af því sem lærðist mjög fljótt var það að rafmagnið var alltaf að fara af. You speak English? You speak English? Yeah. So you're all waiting for gas now? You're waiting for gas? Yeah. Yeah, waiting. Waiting for gas. Yeah, Yes. or electricity? Yeah. The electricity, there's no electricity for the pump? No electricity, Yeah, so everybody's waiting. We are waiting. Yeah. So for how long will we be waiting? We don't know. 1 hour, 2? We don't know. We are waiting for it. Og þá ekkert annað að gera en að kaupa bensín á svartamarkaðnum, en þar eru menn ekki háðir rafmagninu. Nánast í hvert einasta skipti sem ég tók bensín á svörtum markað þá hópaðist fólki í kringum mig og sýndi mig mikinn áhuga.
Pabbinn spurði hvort að sonur hans mætti sittast á hjólið og ég sagði að sjálfsögðu og bara það að leyfa fólki að fara á mótorhjóli það einhvern veginn að falla allir múrar við það og maður nær einhvern veginn annarri tengingu og skemmtilegri við fólkið. Þegar maður er komin í sveitirnar og þessi litlu þorp þá sér maður hversu erfið lífsbaráttan er. Maður þarf ekki annað en að sjá bara samgöngutækin. Að sjá hvernig fólkinu er bara hrúað á vörubílspallana eða hvernig hestakerrurnar eru notaðar til þess að draga vörur og flytja fólk. Í okkar menningaheimi þá hefur það tíðkast að einhvern veginn að líta niður til astmans og gera grín á honum. En þetta dýr verðskuldar svona miklu meiri virðingu vegna þess að þetta er þvílíkur vinnuþjarkur og svo stór hluti íbúa heimsins þau reiða sig á asnan.